lero ndi tsiku lina la mtengo wapatali kwambiri kuchokera kuno ku mzinda wa Mzuzu maka kuchokera malo ano pa Grand Palace Hotel kumene tikhali tikucheza ndi adindo osiyanasiyana a chipani cha Democratic Progressive Party Ford ndi enanso onse amalawi amene tikhali tikumana nawo kuno program yathu ya lero pamene masanawu mkango His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale ali pa Katoto Freedom Park kuyankhula ku chikhamu cha Malawi chimene chisonkhane pamenepo. So padali mano mmene mukuona nkani mamo tabwera ndi olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri kuti atifotokozere kuti masanawa a Malawi ayembekezere zotani. Olemekezeka ndikulandireni mprogramu yathu lero. Ndathokoza kwambiri mbere. Mwina a Malawi kunjapo tsiku la lero ayembekezere zotani kuchokera pa Katoto Freedom Park. Lero ndi tsiku limene mmene mwanenera president wa chipani cha Democratic Progressive Party omwenso ndi president wakale wa dziko lino komanso president amene akubwera kuchokera 16 September akhale akuyankhula ndi abale athu akuno kuMzuzu. Chiyembekezo ndi chakuti kukhala na mtindi wa anthu amene sanaonekeponso andi chiyembekezo chikhala chokuti president akhala akupereka chiyembekezo kwa Malawi osati chiyembekezo chonama chimene wina akunena zina wina akunena zina koma chiyembekezo chochokera ku experience, chiyembekezo chochokera ku knowledge komanso chiyembekezo choti chili attainable. Ndiye Malawi akuyembekezera kuti adziwe kuti kodi kamati tikufika pa 16 17 pokalumbira ndi ziti zimene boma lathu libange. Dziko likuyaka moto, mafuta kulibe, katundu wakwera ndi zina zambiri anthu akuyembekezera kuti solutions zotani ndi president athu akhala akufotokozera zimenezo masanano. Mwina update kozikhala yotani pa ground ku Katoto kuli motani padakali pano. Ndinaliko an hour ago, but you could see that chilichonse chokonzekera chikuoneka chili ready. Nsanja zamangidwa anzathu ama media houses osabwera komanso anthu ayambabwera kale. Ndiye ife ndi chiyembekezo ndithu kuna kuti tsiku la lero ndi tsiku limene chisankho chiwinidwe. Anthu akumpoto akulira kwambiri chifukwa nthawi zina amagwiritsidwa ntchito molakwika amadzaoneka ngati kuti afunika nthawi inoyo pamene mawa zinthu siziyenda bwino. Koma anthu omwewo lero akutakuloza kunena kuti msewu wa M1 umene anthu ena afuna kutenga ngati wawo akudziwa kuti anasaina ndiona mugudokondwe andi magripi onena kuti chifukwa cha COVID tidzayamba tsiku lakuti alipo ndi anthu akudziwa kuti izi ndi ntchito za Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu akukumbukira ma water projects ndipo akukumbukira kunali nthawi imene ingakhale ku parliament alright honorable Khumbo Kachali ndi timu yawo anapanga mpaka press conference pamene Malawi Congress Party inkanena kuti chifukwa chani tikungopanga zitukuko kumpoto zitukuko kumanga za madzi ndi anakwiya mpaka anapanga press conference zimene akuzikumbukirabe kuti anyamata MCP awa amawanamiza. Anthu akukumbukira za Ngala Technical College, anthu akukumbukira za misewu ingapo imene tinayambapo, ndiye akukumbukiranso za Mumbera University mmene ndinenera nthawi zonse tikamamanga infrastructure ikulu ngati imeneja sitiyamba kumanga ma buildings, timayamba kumanga infrastructure monga ya amenities. Madzi alipo aliyesa kudziwa kuna kuti tikamadutsa kupita pa Mzimba madzi anayikidwa apa, madzi amene ajawo anali to feed the Mumbera University. Tamaki anayikidwa ato pamalo pache chifukwa zomangira misewu machinery zimakhala zikulu zimene zitha kutekesa building ndiye timayenera timangiretu zimene zija ma bridge amene ndi akuluakulu anachitidwerato magetsi anayikidwerato chimene chinatsalira chinali kungoyika motor and brake izi za njerwa izi zimene within zaka zochepa boma ili likanakwanitsa kumanga university koma sana pange ntchito ikulu timene yapanga zonse zija Malawi ola anafuna kuti apusisike sana kumangire ni Mumbera University amene amazindikira kudziwa kuti zinthu zimene timamanga tikamamanga zoitera timambira zimenezi. Ndi Amalawi pamene mukufuna kuti akusankheninso pa 16 September pano, of which you are confirming kuti Amalawi akuvotera DPP pa 16 September kuchokera kuno kumpoto ayembekezere Mumbera University ikumangidwa pamene mukubwereranso mboma. Tikuzamaliza chifukwa kumanga tinayamba kale kumanga mene ndanenera sitiyamba kumanga chinyumbachi timamba kumanga zotere andi aliyesa akudziwa kuti nsewu makilometers akuti satenga chaka chimodzi kuti umange ngati ukufuna kuti zikhale zinthu za mphamvu komanso chifukwa cha funding kuti zimene zimachitika ndi funding yathu ya loko unlike za EU zoti funding yake inaliko timakhala kuti tikuchita budget motero chifukwa chake tinamanga zimenezo so tikuzamaliza kumanga Mumbera University unlike anzathu amene analengeza kuna kuti enrollment ya pamene paja iyamba chaka chathu pamene palibe olo building olo imodzi so ife tikuzamaliza zimenezo so kupatula zimenezo president pakati apa nandituma ndinapita kumlowe
napita ku Tazima Hewe mpaka kuchitipa kuntalire ndinapita so ku Sisya kudusa kumene kujako kuli mtimiseu tambiri timene president akutiganizira kuti apange bwanji komanso mkatikati kupatula miseu ya ikulu miseu ya ing'ono so ilimo imene imavuta mukati mukumbukire inu tinachita negotiate ndi ameremu ya challenge account amene aja chifukwa tinachita bwino compact ina yake imene nali kumbuyoko so zinthu zina mwenzi zimene amayang'ana rule of law, good governance, economic management and everything, and we qualified. Actually we were one of the top nchifanya kitu nagira qualify and if DPP ndamene tinaiga miseu ngati mene iyi utini chikwawa kumalowera kumene kujako and amene aja they have been abandoned. Now anthu azina misira kuti chifukwa cha Trump nkhani si Trump, nkhani is lack of good governance in Malawi, rule of law kulibe, corruption ikupangika anthu angoja chifukwa cha anthu aja anazisiya zimene zichazo kubwera kwa Professor Peter Mutharika akachita so negotiate so that msomero uja ubwere bwa anachukira years down the line zinakanika kuti msomero uja upange ndalama zilipo kale zimawavuta to absorb ndalama zimene zilipo kale so zimenezo ndi zambiri zimene tikupanga kuno kumpoto kuonetsa kuti zichite bwino. Ndinenenso kunena kuti kuli nkhani mwachitsanzo ya quota system inayamba 1989 ndi boma la Congress Party sana ngupanga quota system yokha ngakhale maphunzitsi akumpoto anawathamangitsa wonse kumwera nkumathamangitsa kubwera kunoko kummawa kuno chimene ankathamangitsira nkusafuna anthu akumpoto. Pa 27 March of February 2020 Professor Peter Mutharika analengeza kunena kuti quota system yatha ndipo sizabwereraso ku Malawi. It was re-emphasized by Right Honorable Late Chilima atabwera kuno, his soul rest in peace, and Professor Peter Mutharika says men anachita abolish quota system is evil and it shall never come back again. So these are issues that are there. Finally taika ndalama ya miseu ing'ono midzimu osati miseu yokha koma infrastructure yonse mabridge masecondary anthu ankafuna to federal system chimene amafunira nje kuti ndalama ku Capitol Hill zimangogawidwa ngati kuti ena osamayang'ana pano tuna kuti ndalama zipite kumudzi kwa anthu mafumu akhaleso ndi mphamvu komanso ngati ndi grading ya miseu ya midzi imeneyo ikonzedwe bwinobwino nkaya ndi maskulu asapite so kwa Capitol Hill apite midzi ndi anthu akumpoto ali mzifukwa zonse zokhulupirira DPP nkuivoterasi. Taonapo mabungwe osiyanasiyana amene amathandiza dziko lino akusiya kulithandiza akutesa ngati ngongolezi za ECF akupita kuti safuna kuthandiza bwana chifukwa cha zovuta zina kambaka ulamuliro umene uwu mina amalawi ayembekezere kuti mukabwereranso mboma mabungwe ngati amene acha komanso ECF ikhale ikupitiriranso kapena okay asabwerezo. Zinthu ziwiri zimene zilipo. One, we need my organizations amene acha. We need them because they give you financial backing. You cannot borrow, you cannot gain quite a number because they give you scores malingana ndi zinthu zimene ndani nazija rule of law, governance and all sorts of things. So amene achaga binena kuti anthu ino muli bwino, you are now attractive mmapeza anthu kuti akubwera, so we need them. But at the same time our local pace, our local revenue generation is enough as well to do certain things, but we need these people to back us up because by the end of the day that backing will help us now to be bankable. So if it is a just to renegotiate with them. Many when it comes to rule of law, good governance, APM is second to none. Nthawi imene anachita rule ako court komanso nthawi imene ananena kuti taluza nkhakale inaliyo kuti yochita kupanga I can show you akanakhala president winner mdziko muno muli moto koma mkulu janana kuti mukuchifuna achitenge ndizipita nachone we couldn't get anatitetezera dziko lino kusowawitsa zimene tikanatha kumana nazo. So ife tidzabwerera tikakambirane nawo makosa naja inu ECF kuti tinachita council talk ikuchita rani bwino because of ignorance komanso kusadziwa mmene dziko liyendera. Ku IMF kulibeko DPP government, kulibe ku Malawi Congress Party government, kuli Malawi government. So in that case Malawi government inakazinenera yokha ku IMF and dziko lonse imatiseka. We are laughing stock to the nation because we have got an experienced bandwagon of guys who are running the country. Malawi ayembekezere a proven leadership to get back and put things to shape. One, by stabilizing the economy, then beginning to grow the economy. That's what we do. Taonapo mene waendera a professor kuchokera ku Mangochi kufika mu Lilongwe trial of entry zomwe sinachitikepo mwina kumbiri ya dziko lino mpaka nifika pa agenda mpaka ndikafika pa Mzuzu roundabout chinsisi cha professor chagona pati choyamba ndichokuti Malawi adzidziwa kunena kuti Malawi ndi munthu amaganiza anapatsidwa ubongo
munthu utakumchita manipulate kwa nthawi yochepa koma sukamchita manipulate moyo wake wonse. Mukumbuke kunena kuti there were a lot of promises amene anapangika. Mwachitsanzo anachita promise bullet trains. Pamene kumalawi kunoko tilibe magetsi okwanira even for domestic use. One should reason and say magetsi ake akatenga sana nene zoonjezera mphamvu at that stage. Akwena kuonjezera mphamvu ya magetsi ncholinga kuti bullet trains azienda kapena you using coal or anything else that they were not discussing among kuti kuzabwera bullet trains. Amalawi anachita no reason kunena kuti anthu awandoonama ananena kunena kuti tizapanga 1 million jobs. Lero akunena kuti sizimene ife tinanena pamene clips are there. Ananena kuti fertilizer zigulidwa 4,500 enkanthu. So Amalawi zira reason akuza kuti lero akukanira atu mwantu wagawo pamene maklipa alipo. Amalawi akaona zimene ziyakuzaona this is not a government you can trust. There is a government that you can trust, the government that promises what it does, and the government that does what it promises. And that government is only Professor Peter Mutharika. Now, kubwera kuchonchicha kuja ndi zinthu ziwiri. One is to confirm and reaffirm that leadership, proven leadership, is in Professor Peter Mutharika. Number two is to demonstrate kuti ife Amalawi tikulira sugar kugula nthumo zotiso sugar and amapanga anthu anayiwala kuli sopo kuli zosiyana siyana. I can assure you Malawi is bleeding at this point in time. Lero abwera ndi cosmetic price ya fertilizer. I can assure you fertilizer amene ujayo akawina atati mwangozi awina if it will be an accident kuwina kwa anthu amenewa atati awina mwangozi fertilizer amene uja South Africa so November ali pa mtengo umene akutchulawo because atenga fertilizer wa AP ndifuna kumuyira ndalama za Malawi zija fertilizer amene ukhala udalire akumutenga kwa mchita flood pa market kuti ayike mtengo wawo pa 90,000 zili zonama so that anthu awanamizire ndi kuwavotera akatero azamubwezeretse kumene anali because forex kulibe chine chilichonse kulibe. So they don't live on anything apart from lies. It is a party that only knows how to lie, and by the end of the day they will come and eat their own vomit. A president says one thing, a running mate says one thing, and how can you trust such a government? Because by the end of the day the presidency is full of liars. Mwanyamuka polendo wa campaign kwa mene background balili padakali pano wena aliyense akukamba zokuti akufuna Professor Peter Mutharika koma you are still campaigning. Why are you still campaigning? Kumene zikuonekera atu kuti padakali pano anthu akufuna DPP ndi Professor. Choyamba sumatenga vote ya Malawi for granted, and as DPP we don't do that. Chachiwiri ndichokuti we have learned from our past mistakes. There will never be a perfect government. We are a government just like how individuals are. Timakhala ndizo shortfalls athu. Last time tinaona kuti Malawi akudziwa zimene akupanga and we slacked up pang'ono. We are not going to make that mistake again. We want to affirm and confirm and assure Malawians that we are a transformed GPP. We are a DPP that listens. We are a DPP that will take aboard my suggestions. We are a DPP that is ready to change. That is why Professor Peter Mutharika in his strategy has done it, that is going to crisscross the country. So Malawi in the zone, vote yao it is certain, but we're not going to take that lightly. We want to show them that we're a listening government. So we are ready to govern by, among other things, putting into consideration my suggestions are Malawi. So we want to reconnect the umbilical cord between the presidency, between the party and its people. That is why we will campaign heavily. Pamene tikumaliza kucheza kwathu Amalawi anjala kunjapo Amalawi amene aswekani mitima kunjapo mwapa sotenga wanje wachilimbikitso lero masanano kuchokera pakatoto mwapa sotenga wanje utenga tu mene ubwererero ndi kuti tavutika kwa nthawi yayitali koma mmene Bible limanenera kuti amaliungu mukuwaona lero aigubuto mukuwaona lero simudzawaonanso. Ndawatsimikizira Amalawi kuti mavuto tawagwira sitinangowaona ngati nkuyesa tinayesa koma tambakubweteka kwambiri. Ndiye lero tikuwatsimikizira kunena kuti we are ready. In fact, they may want to note that padakali pano our engine room, our own party Capitol Hill is working day in, day out. Makakireta alimanja. Tikudziwa kale kuti tikachita kati budget ya State House for example. Tikudziwa kale kuti tikachita katapu kati mataps amene amaonongeka and use this money kuti moyo wa Malawi ukhale wabwino. Tikudziwa kale kuti forex tikambira kuchita negotiate party. Tikudziwa kale kuna kuti production ikatere tikunena pano ingakhale lero Sunday ka Capitol Hill katuka kuchipani kamene kadzachita shifting kumabwera uko kakugwira ntchito yoonetsetsa kuna kuti campus 16 we are not saying we are planning, we are not saying give us time, we are starting to do right things. I can assure you takumana kali ndi ama company angapo amene amachita produce zinthu zina zimene zikusowa Malawi muno amene tagwirizana nawo kale zochita. Ndikupatsani chisanzo sizingatheke kuti mukanene kuti
akuti ku Malawi kuno sitichita produce cement wabwino, cement akuna kuchita produce ndi rubbish. Tadalira cement amene kwa zaka zonsezi anthu wachimene akulira akunena kuti tatipatsani ndalama yakunja tichite order materials. Anthu amene ajamalemba ntchito anthu ambiri mdziko munomo kenaka mukutemberuka kuna kuti hayi ife tizikatenga katundu kunja. Anthu amene mukuwachotsa ntchito mumakampani mwanjira ina boma likuchotsa anthu ntchito kumakampani opanga sementi. Palibe chanzeru chimene chikuchitika pamene popo. Are you sure that's how we want to grow the economy? You can't. So we are saying takonzeka capital hill yathu yakuchipani kugwira ntchito and tikamayamba tikupanga zimenezo paka toto ndi zimene tikukatsimikizira anthu atimve kupepesa kwathu zinthu zimene zambuyo zimene tinapanga zimene zinali zimatengedwa tizolakwika. We are reformed party tugwira chitsogolo kulira kwa Malawi amene ali ndi njala ndi zina zoterozo. We already have got a blueprint yokuti mavuto awo adzapita kukutha. So lero ndi tsiku limene tikutseka north, lero ndi tsiku limene north ikutichita ashua, lero ndi tsiku limene tikukhomera unkhoswe pakati pa boma limene likubwera ndi anthu akumpoto kuti tikuyendera limodzi. Si ulendo ongoti tithetsana mawu, ndi ulendo umene tikupita chitsogolo. Mutati muone inu tili ndi Ford amene ikubwera, tili ndi partner watu wina Prophet Mbewe amene akubwera, koma kuchoka kumpoto konkuno tili ndi partner watu wina Honorable Frank Mwenefumbo ndi chipani chawo amene akubwera. Anabwerera tili nawo, tili ndi Amazjomba amene akubwera, tili ndi Right Honorable Mtsoya amene akubwera. So the whole north, the who's of the north, anthu amene komanso a Northern Alliance akubwera onse aja to seal the deal that the northern region now ndi demands yawo amene anayika ama projects amene akufuna, they have signed with us, we are moving with them. Tatokoza kwambiri mwatiremekeza ndi mmene tikuchitira kuno ku Grand Palace Hotel kumene tikucheza ndi adindo osiyanasiyana. Awa tikusiyana nawo ndi olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri amene afotokozanso zinthu zikuluzikulu zingapo mmene akonzekera kuchipani komanso mmene aperekere uthenga lero wachilimbikitso kwa Malawi amene anasweka mtima, amene akulira, amene akusungulumwa ndi mavuto amene adza kamba ka utsogoleri umene ukulamula dziko lino padakali pano. Afotokozanso za mmene Malawi mmene anamulandirira profesa akuti ndikamba ka ntchito zake zabwino zimene anachita akulamulira dziko lino, ndipo akuti Amalawi anapanga kale chiganizo kuti akudzasankha His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika motsogozedwanso ndi running mate ake Justice Dr. Jenny Ansah komanso a second vice president amene ndi Enoch Kanzengen Chihana Simbi ya moto. So lero kuno kunzuzu kuli nkoke ndifa chake tabwera pano tsiku la lero kuti muna tikufuna muthe kumva nokha kuchokera pakamwa pa adindo amenewa. Ine pano ndi Robert Mukoli amene tikupatsani tsatanetsatane wameneyo. Tikhala tikubweranso ndi alendo ena pali ditu likukumwe la alendo amene akhale akufika malo ano kuzafotokozera kuti Amalawi muyembekezere zotani kuchokera pakatoto Freedom Park pamene mkango lero ukhale uli pamenepa. So ife kuno ndimatsopano sitisuntha tikhala tili pano kufotokozerani ziwiri tatu komanso mwina tingofotokozawo pang'ono mmene anayendera President Professor Arthur Peter Mutharika mmene amafika kuno ku Mzuzu. Professor Arthur Peter Mutharika ananyamuka ndithu dzana lija kuchoka ku Mangochi kufika town ya Lilongwe, anayima pa tanki pamene panalinso chikhamu cha anthu ochuluka kwambiri amene anamulandira professor zomwe sizinachitikeko kumbiri ya dziko lino. So tingomwera madzi tikatibweranso ndi alendo ena posakhalisa pompano. Ino ndi nthawi ya kampeni. Professor mukuziwa kale sitikuyenera kupangira kampeni, sakuyeneranso kupanga iwo kampeni. Kampeni ya professor anapanga kale ni ntchito za manja awo, komanso ifeyo timapanga zinthu zathu as DPP, sitipanga zinthu zoonera kuti chifukwa chokuti chakwera kuthamanga uku ndiye kuti ndi dolo ife tipangenso choncho. Ife ndi chipani chachikulu kwambiri Malawi muno, ngati pali oonera azikhala iwo azionera ife, osati ife tizionera mafana. Ine mafana kwambiri ife. I was sitting down kumaganiza mawu amene anayankhula Professor Arthur Peter Mutharika. He said, I don't know, I quote, I don't know why God has kept me alive up to this far. Today, I have the answer. I've been thinking about that statement for some time, but I think God has kept APM alive this far in order to teach Malawians
to show us that we need to love our country first. We needed this experience yochosa muntu wabwinobwino kumupangira zinyau kumuda muntu yeti muntu amene anayika dziko lino pa mtima. Mulungu anafuna tionese, and God has kept APM alive this far to save Malawi now. Tikujirwa kuchokera ku Grand Palace Hotel amene masana wa mkango His Excellency Professor Peter Mutharika ukhale ukutuluka kupita pa Katoto Freedom Park. Ndiye pano tikucheza ndi akuluakulu osiyana-siyana, alendo osiyana-siyana, ndipo pano tafika ndi Secretary General amene ndi olemekezeka Peter Baba Mkhito kuti mwina atifotokozere kuti akonzanji kuchokera ku Japan nanga uthenga wachembekezo kupita kwa Malawi amene akukudusa mikwingwirima ya moto ngokhala wanji. Ndikulandireni SJ. Zokombe. Amalawi masanawa ayembekezere zotani kuchokera pa Katoto Freedom Park pamene His Excellency Professor Peter Mutharika akhale akufika pa Katoto Freedom Park. Lero ndi mwayi wa anthu akuno kumpoto kuti achezanso ndi Professor Peter Mutharika amene nthawi zonse wakhala kuyankhula kuti amakukonda kuno kwambiri kwa anthu akuno kumpoto. Akhala kuti gaira mtenga azinzawo amene anaphunzira nawo skuli imodzi, komanso ndi chidwi chawo ndi khumbo lawo ndi chikondi chawo cha anthu akuno kumpoto. So leronso ni mwayi wina wa anthu akumpoto kuti atamvesera satani wa manifesto amene anakhazikitsidwa masabata angapo apitawa, kuti atamva kuti kuchokera pa 16 kuti Malawi mayendedwe ake kupita pa dziko tiyenda otani. Pano tikudziwa kuti anthu akulira, anthu akudandaula, koma lero Professor Peter Mutharika wabwera ndi mthenga wa chilimbikitso kwa anthu akuno kumpoto ndi Malawi yonse. Tamva pakati pa maripoti amakamba anthu kuchokera ku zipani zina ngati ku MCP akudandaula kuti chifukwa chani sakutuluka professor jawatuluka azizimukanso ndimene amulandirira professor. Mwina mutinji pa zimene akamba MCP kuti professor apite akakhalenso asatuluke akuopa chani? Choyamba ndinene kuti anthu professor samamudziwa kuti ndi ndani. Professor ndi professor nditu, professor wa ku school, osati professor ngoti professor kuti kumangoti basi otolera otengera kwina kwake koma amene uja ndi professor. Akafuna kupanga zinthu amapanga mu nthawi yake, ndipo amadziwa kuti kodi nthawi yoti ndituluke chifukwa nthawi yetu ndi amasankho. So ma strategy wa anthu amakhani ma strategy osiyana-siyana. So professor naye ndi strategy yake anasiya anthu choyamba kuti azipangira campaign chifukwa nthawi imene yato amampangira campaign. Lero li pamene aliyense atamva kuti professor watuluka akumakhawa chidwi kwambiri kuti ife tikamuone kodi munthu wakufa amadzukanso. Ndi chifukwa chake kuyambira komwe kumene anachokera kumangochi kudusa monsemu Mbalaka, Kunsipe, Panchewu, monsemu muli Nthipe omwe munathenje kunali china mtindi cha anthu kuti tikamuona professor. Ndipo munaona nokha zimene zinachitika mulilongwe mwenimwenimo. Anthu ankakamba kunena kuti mu Central Region anthu alembesa anthu ambiri nkumanyadira nkanyadira ino wakewa kuti kunyadira Central Region alembesa anthu ambiri ife tikangwamvesera koma choti akadziwe nchonena kuti Central Region ndiyo gawana. Ndipo Malawi Congress Party ulendo ndipo ndi osangala kwambiri kuti President Katundu wa kuno kuzuzu State Lodge anamba ananyamula kale wapita. Tikumva ndithu kuti akuchosa pakono kwapita ku area 6 andithu ulendo wapite. Koma chimene mati nene kwambiri kuti strategy ya professor ndiyo vuta kwambiri. Tinapeza sompata kuyankhula ndi nzika zina za chigawo chapakati maka amene professor amafika mulilongwe. Amakamba mosindika kwambiri akuti a professor awina sakweneranso mwina kupitiza mapangaso campaign awina kale. Zimenezi zikupasani chilimbikiso motani? Maka si chilimbikiso kweni kwa ife komano tingonena kuti akungopherera mphongo kunena kuti ku Malawi kuna anthu avutika. Chifukwa mwina chinthu chimene Malawi Congress Party sakuauza president yawo ndichonena kuti Malawi waluza chikhulupiriro. Anthu akuti akagona sakumadziwa kuti makuchitikanji. Mitima yawo kumakhala ya mmwamba. Now kubera kwa professor kuja kunali kuti mpulumutsi uja wafika amene tikumufuna. Nkhani imene kuvuta pakali pano ndionena kuti umoyo umene tinawo pakali pano tikudusamo nthawi ino anthu atopa nawo. Ndipo akuyembekeza kuti pa 16 zinthu zisida. Ndipo akuyembekeza kuti mwina mmene timachitira switch magetsi muja kuti tikangovota zinthu zatembenuka. Ndiye chiyembekezero cha anthu atopa nalo boma la Malawi Congress Party. Atopa ndi kunamizidwa. Lero akamba China, mawa akamba China, lero akamba China, mawa nena China. Nthawi ya kampeni akufonda mwaso maboza ena ananena poyamba kwa kananso lero
then ndifanya chake profesa kuti akanena kuti atakumuumbirisani pa 16 patingopita imeneyo ndi mtenga umene uli konsekonse ngakhale kuno ku northern region mtenga wake ndi omwewo kuti kodi pa 16 pafika liti ndiye chinthu khumbo limene lili ndi amalawi ambiri ndimene kuti 16 ikanafika panopo ndipo tikuona kuchedwa masanawo pakatoto Freedom Park amalawi ayembekezere mwina kumvanso utenga wina kuti mwina pali ena amene ajawina Blue Alliance. Ndithu tiyembekezere kuti poyamba ku Blantyre tinali ndi honorable right honorable Enoch Chihana. Lero tikulandiranso alendo ena tikulandira Prophet Mbewe amene ajoina nawo mgwirizanowu komanso kunamizani kuti atifereza ujazasisa zaboza zenizeni musakhulupirire akuluakulu awa tenti wathandizire kuti atuluke azipita. Ndikupempheni amalawi kwina konse kumene muli kuti chonde pa 16 September samalani chiphaso chanu. Ngati kwa iwo amene anawagula ziphaso zawo adziwebe kuti ufulu wovota adakali nawo angopita ndi national ID yawo akafike pa mawu aliwonse amene analembesera ndipo akapereke chiphaso chawo akakaona mkaundula muja dzina akalipeza ndithu ndipo mwayi okavota uzapezeka. Kwa iwo anzathu amene akhale kuti mwina mwake mwina adwala pa zifukwa zina chonde tendi wapemphe anzathu kuti tendi atikawanyamule odwalawo tiwathandizire kuti akavote ndipo povota chonde musakapange mistake. Kavoteni Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP komanso kavoteni aphungu onse a chipani cha DPP komanso makhansala a chipani cha DPP chifukwa mukatero mupanga suti mukapanga suti mmene mwamvera kuti kuma constituency kuzikhala ndalama ziyapakakhala povuta kuti akabwera akazichite manage wa chipani china chifukwa sakamvesa chimene chenye a professor afuna kuchita. Ndiye ndikupempheni amalawi konse kumene muli kuti limbani mtima nthawi yathakale tasani masabata 3 ulendo uja watha kukanani amanena kuja sitikafika ndi awawa tendipeze munthu wina amene akatifikise kukanani amene ndiye Professor Arthur Peter Mutharika. Different zabona zonse ndi mmene tachezera ndi Secretary General a chipani cha Democratic Progressive kuchokera kuno Grand Palace Hotel mumzinda omwe uno wa Mzuzu. So ife tikhala tikubweranso ndi alendo osiyanasiyana posakhalisa apa tikhala tikulandira mneneri wa chipani cha Democratic Progressive komanso amenenso ndi mneneri Professor Arthur Peter Mutharika amene nditu ali kuno nditu kuza yankhula kuntundu wa Malawi maka pa lero masanawa mzinda umenewu wa Mzuzu kuchokera pakatoto Freedom Park. In a time from now Honorable Namalomba akhala akubweranso pano kuti timvese kuchokera kwa iwowa kuti abwera ndi zotani tajamati mulendo amabwera ndi kalumo kokutwa kuno muli ndine Robert Mukoli amene ndikupasirani ndithu zonse zimene zikuchitika kuno. Pempho langa musachoke muzionene nokha pamene chipani cha Democratic Progressive chili kuno pereka uthenga wachilimbikitso komanso kulimbikitsa onse amene ali othodwa ndi olema kuti asafoke professor alipo ndipo akuti pa 16 September pano Professor Arthur Peter Mutharika wakonzeka kuombola dziko lino komanso olemekezeka a Secretary General Peter Mukito amene akuchoka pompano alimbikitsa Malawi lonse kuti tikavotere suti Councilor wa DPP, MP wa DPP komanso President Professor Arthur Peter Mutharika. Tikati kubweranso mpando olemekezeka na Malomba tongomera maziba ngono Mutharika akhale akufika paja pakatoto Freedom Park kuyankhula kuti ayankhule kuchina ntindi cha Malawi chimene chisonkhane pamenepo. Padakali pano tabweranso ndi mneneri wa chipani chimene cha Democratic Progressive komanso amenenso ali mneneri wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika olemekezeka ana Malomba tikulandireni. Zikomo kwambiri. Lero muli kuno Mzuzu pamene Professor kale ali pakatoto Freedom Park ndi utenga wanje wachilimbikitso umene mwabweretsera amalawi tsiku la lero. Tithokoze zikomo kwambiri chifukwa cha interview imeneyi. Professor sopano uwafika muno mu Mzuzu, majestic entry into Mzuzu like Ambuye Yesu kulowa mu Yerusalemu. Titero kuti uthenga umene yabweretsere anthu aku Mzuzu ndi uthenga wachilimbikitso hope kuti tsopano mavuto awo onse kusunzika konse under the Chakwera government fika pa 16 September wata mavuto sewo ata mavuto anjala ata
mavuto akusowa kwa ndalama, mavuto akusankhana mitundu kwa boma ili lilipo la my Congress Party, boma losankhana mitundu kulembana zintchito amafuna kuti akhale uyo amene akuti ndi m'bale wawo, uyo amene akuti ngwa chipande chawo. Anthu akumzuzu, anthu akumpoto, ikafika nkhani yosankhana mitundu amakhalanso anthu ovutika kwambiri, ozunzika kwambiri. Pamene profesa akulowa muno mzuzu ndikuyembekezera, ndipo ayembekezera kuti profesa akupatitsa mkhalidwe wosankhana mitundu, wosankhana pa zintchito, wosankhana pa maphunziro, wosankhana pakuchita even zitukuko zosiyanasiyana. Pangakhale zitukukozo kuti tiziona kumapezeka kuti zitukukozonso akungo aboma limene akungopititsa mbali imodzi. Ndiye uthenga umene kubwera kunoko kwa anthu akumzuzu, tiye tikakhale tonse limodzi pakatoto tikamve zimene Profesa Arthur Peter Mutharika watenga chigawo chino chakumpoto, pamene akukakhazikitsanso manifesto kuno, komanso akukapanga msonkhano wake omemezana okopa anthu kuti tsopano nthawi ndino yakuti tikasankhe. Apa si chisankho chakuti chipe chikubwera pa 16 September, si chisankho chakuti mwina munthu munamiza kuti zapanga chakuti ayi. Chisankho chimene munthu aliyense akumbukire mavuto ake, mavuto amene ndakumana ndi mtundu wanji, kodi ino amene angatithandize kuti mavuto amene wake petu kunena kuti ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi running mate wake amene ali Dr. Jane Ansa, komanso wotsatirawo amene ali Right Honorable Enoch Chihana, komanso nda David Mbewa amene tili nawo pa bwezi pa alliance yakuti tikathe kutha mavuto amalawi. Malipoti akuonesa kuti lero pakatoto pakakhala khwimbi la anthu ochuluka kwambiri. Mwina mwakonzanji kumbali ngati ya chitetezo cha anthu amene akhale atasonkhana pakatoto? Angobwera nkhani ya chitetezo nthawi zambiri sumafuna kunena kuti apanga chakuti, koma palibe amene angawa pangidwe chipongwe abwere pamene potamanga security yonse nene choncho, palibe amene angapangidwe chipongwe abwere. Pambira amene tafikira mzuzu muno palibe wapangidwa chipongwe, ndipo chembezo chathu kuti palibe amene sangapangidwe chipongwe. Ku DPP mmapanga zinthu zachilendo kwambiri, mmapanga simupanga ngati zimene amapangira azipani zina, mmapanga you are so unique ku chipani cha DPP. Taonapo Profesa mene walowera mzinda wa Lilongwe anthu azizimuka kwambiri kufika pankhamenya pakasungu chimozimozi mpaka na kuzafika pa agenda mpaka na pa roundabout mzinda wa Mzuzu. Chinsinsi chanu kwenikweni chimagona pati kuti muzipanga zinthu zodabwisa ngati zimene zichi? Amene amawerenga pali buku lina lake timati The Art of 48 Laws of Power, amene anthu kalero amatha kuwinira nkhondo kapena za Napoleon Wars kuna ku China, amafotokoza kuti nkhondo iliyonse imakhala ndi strategy. Chimodzimodzinso zisankho ngati zimene zimakhalanso ndi strategy yake. Ndiye one of the strategies is you surprise your enemy, but also you create, manena kuti munthu upangire create absence, iso anthuso aziona kufunika kwako. Pamene zachitika kumalawi kuno anthu akumathaso kuona okha. Nanga Profesa anachingira chakwera kuti ya bomali ya mukati akatayendetse choncho kuti ya msayendetse sama apa santupsi okha alakwitsa okha anthuso okha kumaona kuti komatu Profesa aja ndi chitsime chakuya ndi chitsime chakuya nene yonso ndi njira ina ndi strategy. Komanso pamene anthu asakuganizira kuti zinthu zichite pamene ife timapanga zinthu zimenezi, imene yonso ndi njira imodzi yachisankho. Ndiye anthu kwakukulu pa 16 September sitinapanga china chilichonse ndipo akonzekera sitinati uthenga umene utapatsa my Congress Party. Ndimanena nthawi zonse ndikakhala ndi mwayinga tono my Congress Party achakwera yambani kupakira ku State House, yambani kupakira. Tikumvanso kuti ana awonso apakira kale yamba kunyamuka kutuka dziko atsala ndiwo iwo apakire ndithu timetatsalatu pa 16 September sakukhalanso kumene. Komanso ambiri amene ali mboma limene la Congress anyamata amene aba kwambiri ndende zikuatsani zikuyembekezawo ndende zikuyembekeza ndiye ngakhale atapanga china chilichonse kuti chani amalawi pa 6 September ndithu tamverapo akukamba achimwendo banda pa msonkhano kuyankha zimene zinalili mene Profesa amalowa mzinda wa Lilongwe kunali khwimbi la anthu pajamati pa tanki
ndi ayankhaji mwino banda kuti khamuno selijali mangofuna kuwaona professor chabe chifukwa professor samapezeka komanso kuti azapasa vote mwina mutipo bwanji pa zimenezi iya kudziwa bwanji kuti sazapatsa vote munthu kachoka nyumba kwako uzabwera pa thanki ndikukhala maawazi ochuluka ndicholinga choti chungu awo nosapatsa vote munthu amene akuchoka ku nyumba wake uzafika pamene ndo makhala pene paja maawazi amene watopa ndi umphawi watopa ndi njala watopa ndi kukwera kwa zinthu town kulikoseko mmizinda watopa ndi kuzunzika pamaso forex watopa ndi kuti no mafuta amagalimoto omwe umaita ovutika makagona aliyense watopa ndeno amafunitsitsa amuone munthu amene no akubwera kudzathetsa mavuto amenewa mulilongo ndio kutuluka ndikapanga kukaona kuti kuti munthu janda amene ndimwazana kuti pamapeto pake singapereke vote hayi iwo ngati akunena izo ndimene akonera koma ifeme tikonera mene so anthu akunena